Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer nya aryaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr coer mirnae laqkhaq caer mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv luf baqdanae, yufyar buibanq-anr yajawr luf-eu, seryoq doe hoyar doe jawr nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, shaqzaq zanqzaq deuq-anr maqaer, murcoeq nmr deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, shaq-eu zanq-eu Miqyaer garmr zaq deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba-euq daeftov-euq guiqlanq sharcaw naeq-euq yawqghaq navluf-ur khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawr-awq laer tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqmeq. Yurdav yawhuiq 1 yawzaq 11-anr tiq ghaq lof gui ma. Aqyawfmaf yanoeq shaq duidui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Gaqirnav-euq maeqnan caw tae luf mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf arpoeq zani Baqlaq nae mrbanq-euq maeqnan caw tae caw tae-aer mrluf mae. Gawrlav peuq-euq lof-aer aqyawfmaf khawf peuq-euq mirnae yaluf yasher taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-euq lafkhoer, tsawrhaq smr ghaq-euq garkawv panmaeq taq gar yamawr nga arlawr. Aerkhawf, iqnan nga taq ngeur nar-aq, Baqlaq-euq garkawv-anr ircuf ja keuvle-awr, Baqlaq-euq garkawv-anr ircuf daeq ja-awr nae, aqduimaf yawqha-euq jawrduq-anr yawqha maqjawr nar aqjeq pyeuflar nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr tiq ghaq lof dzawgeuf ma arlawr. Uqshoe aer ghae lof-aer aqduimaf dzawgeuf luf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqdzan-aq, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawr-awq laer dawqtsuif bidov lar gharduq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf-awr ghaq yurgeuf kar-eu. Baqlaq laer kur-eu heughaq Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bibif-eu laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq bishar naeq-eu laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi cawba-eu laer, Irsaqleqlav-anr pawvlawrpae bipyur naeq-eu laer Sanqpaq Miqyaer nae tsertaq-euq Baqlaq pyeuf mae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf jawryar-anr maqjawr ni pyurshuir zamawf-eu baqdanae, daefdzaq lar mawf-eu baqdanae, arpoeq zamawf-eu baqdanae, aqcawq garja tawvler-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer yaqkhaer yaq-euq baqdanae aqjeq pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer maqaer, aqdui-euq daefzir lafkhoer maqaer, tiqjawr-iq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq maqpuq haw-euq garkawv tiqkawv tanqpuq mae arlawr. Aqjeq tanqpuq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq-eu laer ir-eu garma-anr aqyawf jeqlof-eu manq khoermawr dawq ngaeqlar-euq mae arlawr. Manq dawq ngaeq-eu aqduimaf gaqhaw maqlor, tiqjawr-iq maqgaq haw-a arlawr. Aerkhawf, Baqlaq jeqlof-eu manq khoermawr-aq dawq ngaeqlar-euq mae. Aqjeq ghae mirnae dawq ngaeqlar-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, Baqlaq-anr aqyawf-euq jawrduq jawryar-anr bijawr mawf-eu baqdanae, Baqlaq yawqha-euq jawrduq jawryar-anr yawqha maqjawr-eu mirnae dawq ngaeqlar-eu artiv-anr irkeuv-euq mae arlawr. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq-eu laer ir ngae, garma garpaer manq naqler-eu mae arlawr. Tiqghaq nar-eu pawcaev pyawr, tiqghaq nar heu pawcaev pyawr, tiqghaq nar naqler laer janr-eu mirnae, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer yaq mawf taer taeq-eu khoer maqya ir nya laer ghaqshar shar-aer nyiq pov smq pov manq-anr bae tiq-euq mae arlawr Baqlaq. Khoerlof-aer tiq-eu baqdanae manq dawq ngaeqlar-euq mae. Nawr ngaq-anr jeq tiqlar le, ngar nawq-anr aqjeq janr doer naeqlaf laer dawq ngaeqlar-euq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq jawrduq-anr yawqha maqjawr nar aqjeq pyeuflar-eu nga laer aer-eu garkawv, Baqlaq-euq daefzir-anr hawnar mawrlar mae arlawr. Khoertaef-aer mr-eu yawjeq majeq tiq hmq ja keuv lafkhoer aqyuif nyir deuq-anr bi ghof shawrler mawf nya. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf-euq uqduq caerkanr tiq kanr arlawr. Aqdui-euq uqduq caerkanr tiq kanr nga taq laer ngeur nar-aq, uqduq-anr tsof ngae-aq, arpoeq-awr baw-a arlawr. Laeqnav deuq laeqnav, laeqshuir deuq laeqshuir, laeqnyoer deuq laeqnyoer, yawqha uqduq caerkanr arpoeq taq-euq mae arlawr. Javghaq laev deuq laev, kav deuq kav, kavcaq deuq kavcaq kavcaq-aer, Arpoeq yawbaw-a lawq, uqduq caevkanr tiq kanr uqduq-anr khar cawf khoer-a lawq. Aerkhawf uqduq caevkanr khoer kanr nga taq laer ngeur nar, uqduq-anr nae ga ka le-awr nae, aqduimaf hawqjaq luf-eu hawqghawv-anr bae gaq-anr-aer ngaejawr-aq, maqngeur nar ghawqnyoer lur taq-euq gar, ghawqnyoer janr taq-euq gar, ghawqnyoer caf taq-euq gar, uqduq caevkanr tiq kanr gaq-anr-aer ngaejawr-aq, jaqnanr mae laq? Maqpar jaq mawf-a lawq. Yawf-eu laer nga laer, uqduq caevkanr anr nga laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir uqduq caevkanr hmq-anr daeqja-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-euq. Uqduq caevkanr tiq kanr-aq, aqyawf javduq javyar-anr uqduq tsov lawnmr-aq arpoeq yawbaw-a lawq, guiqlanq yawbaw-a lawq. Aerkhawf ni, aqyawf javduq javyar-anr maqjav ni, ghawqnyoer hmqmaq-anr ga anr-ir, hawqghawv-anr ga anr-ir, yawmuiq yawshawr laer tsawrhaq nae sawr taq-euq gar gadav-ir-euq mirnae, tsawrhaqzaq deuq maqjaq nan-a lawq. Khoerlof dur mae de aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir khawf ni Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bijawr laf-euq jawrduq-anr yawmuiq maqjawr nya nar, aqdui baqdanae Miqyaer-euq daqga-eu jeq khawf pyeuflar nya mae. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov larni daqga-eu jeq khawf pyeuf nya mae lawq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf yawqha-anr Sanqpaq Miqyaer aqgeu canr bijawr naeqlaf-euq nya laer tser mr haw-awr nae, sharnoeq sharsawr haw-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif-anr dzawgeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar haw-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr yawqha-anr bijawr naeqlaf-euq jawrduq heu kanr, jawrduq khoertsanr, sarjax zifyaer jawr kar-eu, sarjax zifyaer daef kar-eu. Khoerlof-aer daef nar, aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Khoerlof-aer daef nar, aqdui-euq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Khoerlof-aer daef nar, aqdui baqdanae khawf tsawrhaqzaq-euq maeqshi khawf guiqlanq keuv-ir nya-eu mae. Iqnan aqduimaf nae dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawr-awq laer aer-euq lof-aer, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawrnya-eu daefzir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heumyav ni ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.